Bèrdat ta ku nos haña un karta mas. Den pasado nos a yega haña kartanan similar, anto esaki ta un mas. Solamente bia aki nan hasi uso di un deurwaarder, anto komo tal nos a tuma na serio, anto nos a laga nos abogado atendé sobra detayenan. Kiko e karta aki ta papia? Bon, básikamente nan ta bisa bo ku nan a pasa tur tereno ku edifisio ku ta kai bou di gobièrnu, nan a pasa nan pa e fundashon nobo. Sí, no tin nada malu den dje. Nan a bisa ku e landhuisel nan ta konsider'é tambe algu di gobièrnu, esei es por ber. Nan ta konsiderá ku e terenonan rondó e landhuisel tambe ta di gobièrnu, esei tambe ta por ber. Anto den e kuadro ku nan ta mira ei, nan ta bisa ku landhuisel tambe nan kere pa e fundashon hasi uso dje, anto ku terenonan ku ta kai bou di gobièrnu. Esei nos a duna nos abogado e detayenan, anto riba e sigui ta riba dje. Ora mi tende bo papia esneki, a manda e karta, a deliberá, bosan a yega na un akuerdo, sigur tur hende ta kòrda ku tabata tin nan ke e loke ku ta material, anto pero e debenan ta keda atras. Esakinan a keda reglá? No, desde leu ku mi ta tur na altura esei no tin ningun moveshon den e direkshon ei. Sí mi ta sinti den e. Kontenido di e entrevistanan ku ta bin na nos na den korant na radio bo ta tende ku nan a kuminsá nuanser kaba den sentido ku nan a kuminsá papia di eventual pertenensianan di Fundashon Sedreko. Antes nan bisa bo nan ta ni pensa riba esei. Inkluso nan a ofresé si nos tin pertenensia ku nan ta ofresé un loods grandi pa warda tur kos aden. Papiando di loods bo ta bo ta sali for punto di bista ku bo tin hopi pertenensia tambe ora ke men di esei ta. Duna bo di komprendé ku nan a kuminsá ta mira e realidatnan si. Ke men di e fundashonnan ku nos ta atendé kuné, por ehèmpel ses ta tin su interesnan, Sedreko tambe, ses tin su bienesnan, Sedreko tambe. Meskos den e kaso aki tambe, gobièrnu tambe tin su interes pa sirbi deporte, nos tambe tin interes pa sirbi deporte. I gobièrnu tin bienes pa den mundu di deporte, nos tambe tin bienes. Ke men di ta un kuestion di por ta via di wes bai sinta huntu pa deliberá konta. Di asuntunan. E hecho ta ku nos a pasa tur e seshonnan ku a forbij di sinta kombersá i deliberá. Nos no haña nunka e oido pa sinta kombersá ku nos. Anto e loke ke a resta nos ta ahorita bai korte. Anto p'esei tambe nos ta debidamente prepará. Anto esei nos ta einan nos ta wòrdu ke nos sinta den banki di korte pa tende e veredikto di e huesnan ku tin bai duna nan punto di bista ken tin rason si òf no.